Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorír onorá bekkún gom asó. Onorálla aijja uggúa interesting video topic loi házir óiyi. Hás gorí ziín refugee ókkol añára Malaysiar mazé así, zetará hás gorí endilla oinno ekkán decór mazé zaitó sódde asé, onorálla ibá uggúa useful video. Ar onorár egana gucír hañsé share gorí diba. Aññí ziín onoráre video ibár mazé cover goijjúm de asé, ekkán ekkán jinis sóiyi, onorá fúra fán saiba, aññí ki hoóidde yían onorá cúndor gorí monot gorí rakíba. Hás gorí video ibár mazé fottí ekkán jinis cover goijjúm. Mesalot tuñí Amerikar mazé zasé resident óite sór, tuáñr file already pending ot submit goijjá asé, fottí ekkán jinis aijjar topic ibár mazé añára saiyúm. Foila sátot onorá mac ibár mazé bout manúic ókkol endilla oinno ekkán decór mazé zargói de video ókkol deikkó de asé. Endilla video hín loi de asé scammer ókkole, ítarar de asé iín añára de feçáidde manúic, tuáñrattún endilla bidec za foribó en gorí de asé, añárar loi contact goró, endilla endilla de asé thiañ foicá do, toi de asé añárar torfóttun tuáñre mani bidecór mazé de feçáiyum, endilla hoói de asé, hudún media bail diyóre de asé manúic ókkolore target gorér, zetará noiya endilla resettle óite saádde asé, endilla maincóre. Onorá jinis yíanottún foila sátot mazé basi tákiba, yían ekkán bodda scam. Yala saiyúm de añára dui lombor, zedún refugee ókkol card faiyá asé, ítarar dilor mazé ekkán endilla hálot asé de hondilla en goilé, añáráre hoóñtte UN e resettle goríbolla dhahaibó, endilla ekkán de asé sual fottí dilor mazé hoóido. Toi jinis yíanor mazé onoráttun foila sátot zana foribó de duniyair mazé refugee hodún asé. Ehón already UN or update mozin duniyair mazé 123.2 million refugee ókkol asé. Héntu bútottun zedún maincé de asé resettlement fa, éçe de asé bana 1%. Héçe bútore zodi ki tuñí goillá asó, hoilé de asé tuáñre UN e automatic select goríbo resettle olla. Yían onoráttu monot raká foribó. Mogor duniyair mazé de asé becá beci refugee ókkol asé de dec asé, éçe bútore Malaysia loi de asé oinno dec loiyóre forok, kiyólla Malaysiattún endilla honó sign no goré refugee ókkolore rakíbolla hoiyóre, yétolla de asé Malaysiattún bec issá bec resettle goré de. Toi onorár nosibot asé en hoilé de asé onoráre UN or torfóttun automatic call gorí aibó, tuñí UN ore buzái faro, yían de asé tuáñrare zimma, mogor tuñí scammer ottún basi tákiba, endilla thiañ diyóre honó ham gorá no za. Ehón tin lombor sual óilde, mesalot aññí uggúa refugee, añáre UN or torfóttun resettle olla dhahaiyé, hás gorí Amerikar mazé. Toi añár case yían asé, yían de asé already Amerikar mazé submit óiye, pending ot asé. Toi ehón aññí ki goijjúm, Amerikar mazé manúic no loizar, aññí oinno ekkán dec bodoli faijjum né, endilla hoi de asé, bout zonor dilor mazé sual asé de asé, kiyólla Amerikat loi zaibolla beci maincór de asé, endilla file ókkol submit goijjá asé. Toi ehón de asé already bekkún bon ói táikke. Toi yíanor mazé ki gorá zaibó endilla ekkán de asé sual hoóido jinis yíanor mazé onoráre clear goijjum de hondilla en goilé, mesalot tuáñre Amerikattún baiccé, tuáñr file zibá asé íba Amerikar mazé submit goijjá asé, tuñí gaa kúde de asé jinis yíanoré tuñí cancel gorí di no faribá, kiyólla íba tuáñre ítarar torfóttun receive goijjá asé de tolla. Zodi ki tuáñre ítarar torfóttun cancel gorí de, añára manúic inóre no ainnúm en hoi zodi ki ítarar torfóttun faisala goré en hoilé de asé, tuáñlla UN e arekka de noiya dec tuaibó, yían de asé UN e faisala goríbo de. Añára nize de asé gaa kúde endilla oinno ekkán decór mazé zaiyum, endilla hoi de asé añára hoi no faijjum. Yían onorá buzíba. Eçé iín baade de asé aññí onoráre ziín share goijjí de asé, híin baade honó torika nái de ki tuñí eén goró, uún goró, tuñí toratori zai faribá, endilla rasta nái. Acá gorí onoráttun video ibá fosón laiggé, ziín aññí onoráre information ókkol share goijjí de asé, iín sóiyi, iín honó aññí eéñte gale banaiyóre hoóidde noó, iín fottí ekkán topic or mazé aññí research goijjá. Toi onoráttun useful laiggé hoilé onorá egana gucír hañsé share gorí dile faribá. Toi onorá hás gorí video ibá bananor moksód de asé, scammer ókkolottún basi táiba, zetará de asé endilla 2000, 3000 thiañ magi magi de asé, maincóttun thiañ ókkol lut gorí háfele de asé, ítaralla banaiyé de. Ozone share goijjé de asé, scammer ókkole hoto dhoilla gorí moddé de. E jinis iín de asé aññí dahái no fari de tolla aññí onoráre no daháir. Toi onorá yé de asé nizor gún nize de asé active tákiba, endilla scammer ókkolore honó thiañ no diba. Acá gorí onorá buijjó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.